Asomok anyun ng'echeret nep gavana obukchi konda. Kwa hivyo chito age tugul ne some ng'echeret nebo gavana, qualification netai korok ine ko lazima iungani Arap Ruto ako 100%. Kikemwa ak ameche amwoiwok, kot isome ng'echeret nebo gavana ak ichube Arap Ruto, kolya memete nep gavana ak isom president kot imuchi? Ngisome gavana, iborie gavana. Isome mjumbe, iborie mjumbe. Isome MCA, iborie MCA. Isome women rep, iborie women rep. Meng'alale Arap Ruto kuyo kimwa chitab Transmara kole meyat kutit ing'alale Arap Ruto. Korikto saisiek kole, hee, kichurin ku Chepturgat. Amu kokenai kamanutiet nebo serikali. Ko in 2013, 2017 ko kororonen ng'alek. Koker boisionik che kotestai. Ak ameche amwa alecho, ngomi ching'ung office, komi boisionik che itu buch, uyo kayos maat inegei. Kimeche kesom. Angot biik chun mi sang chun tugul chun kemeche kowek ano? Mau noto? Ane nguno melen ile tokowo boisiet. Ole kotokcho ko yoto ole awendi. Tetyo kotun asomok rusa anyun amu ii, mi boisiet nemeche kero kechirek che kikobetyo eng olimbo Surkwen anan nee? Tos mami tiendo nelen, kas kurset nebo kure arek. Arap Kutuny eng Trans Nzoia, Arap Tiren eng olin, omutu, omutu, Arap Keter eng Nandi, omutu. Anendet nomutu tugul obwa ano? Mau noto? Bas. Ak meche nya obwa lagok tugul ko, kometebe lagok ile ikebi amisio to eng ano. Amu kimeche keeku bororiet ata? Asikeamechi botong ak kesom Arap Ruto koek president. Tos mau noto?